Ex gratia for Karbi Martyrs apharman angdung kiti amen kapaklangji aphan KAAC abitung ahem ahem kahumridam. Scooty pen truck kachetong ajok adim along amat inut apran kedam. Kangthilangso kapalangmeji aphan Dongmukak Ingnam Raikom asaikhi atum arnivang dode sangse kapangthir asai kedeng. Dekrut Sarpo aboha. Nanglitum anam jumhek pen chomesen chomesen ahan an long-ikji. Ladak nanglitum Karbi kitun kedang ateng pensi longpon-ikji. Kelongji ason amung lake Hanthu Mehek Kangmoi, Kalangdang, Hanserong ahan, Hipi kiphi chutney, Dungke karlu, Phak-ok ki-up, Phak-ok slice fry, Phak-ok kiphi, Phak-ok kimung, Lang-ok ki-up, Lang-ok fry, Vo-ok kimung, Vo-ok ahan lapen anparta VIP AC room longpon-ikji. Komane ahem jongsi birthday party, pangri pangdon amei lapen kaprek kaprek ajaimek along ta nangji pulote long-ikji. Aphrang pen kepathik-etji aphan 8761940579 lapen 9365239862 along humri lote longpon-ikji. Lapen ning chibi-ik tha, ajo kesangji avarsai setame ingdeng hini AC angdeng ingpupon-iklo. Dekrut Sarpo aboha adim lake Dongmukak, Karbi Anglong. Kardom, pini Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Jirbon Killingpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang ningkan 2005 aningkan Karbi Dimasa aron ahut apran kedam nang atum do-an aphan mate ex gratia for Karbi Martyrs apharman angdung kiti amen kapaklang ponji aphan pura KAAC CEM Tuliram Ronghang kambit khat ateng pen non malom puthot KAAC ahin pen ahem ahem kahumri asai dengbomlo. Kedamtang 2005 Karbi pen Dimasa akhei aso angbong kacharvo ajok ke-ongdung adai kave a-Karbi atum apran dam nangkoklo. Jasemet Charchim pen Langmili ahavar along kedo prong arat atum laso kesung alongsi adai kave a-Karbi atum apran kedam nang aphai ke-ong pusi chiniponlo. Halapu KAAC CEM Tuliram Ronghang alamchak ateng pen Charchim ahavar arat aphan abangke lakh pho pho tangka pajirponlo. Bonta Langmili ahavar along kedo prong arat atum aphan kipipedet ajok kachesong hangjo hanghai ta nangdokoklo. Bangso kipipedet aphuthak KAAC abitung atum pen kapachinipon ateng ke bangso amen kipidun kalili kalanglang atum amen nangkele kedo ajoksi piponpedetlo. Lasi non KAAC CEM Tuliram Ronghang pinkhatpon thusi ahokpet Karbi Martyrs atum komatlo, bangso aphuthak ahokpet kapachiniponji aphan pura non malom KAAC Joint Secretary Michael Timung pen japonsi ARO asai hem along mondol klembang atum pen chelangsi non malom kelang chari asai dengponthu. Lapen anparta Autonomous State Demand Committee lapen CPIML rat chari asong, KAAC CEM barim lapen songjapo songjapi atum pen KAAC angbong puthot chingvaiponthusi Hemprek kehang ahut kachesongdun pen apran kedam nang do-an abangphu bangphi amen lapen arong amen ahokpet lang tarlip a-report nelitum pen KAAC CEM Ronghang aphan pipajirpon nangji puta pherangke athengno along ningjeponthu. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Kedamtang Jakhong niphai 20 arni, arni kangsam porphai pho ra chitim malom mile 12 along ihum a-truck scooty aphan kapatongphit ajok adim along amat scooty kevek abang apran dam nangjuilo. Dillai Police Station keparlo mile 12 along NL07EA5287 ihum scooty aphan AS02E4025 Tata truck kachetong ajok adim along amat scooty kevek abangphu apran dam nangjuilo. Lapen kachethapdun inut abang ahiring tangrak areng sonanglo. Raikom saikhi atum pen kapachinipon ateng ke adim along amat apran kedamjoi abangphu Borlengri amekar, Toltem Ao asopo, Majelo Alongba lapen areng keso abangphu amen lake Imkhionen pusi pangthekpon. Areng keso abangphu aphan tongsekot pen Dillai State Dispensary along ansi kelang aphan ponlo. Bonta ladak ke-un-elo pu ajok Diphu Medical College along ansi se kelang aphan ponthulo. Halapu kepatong tekang a-truck setame kekatji aphansi bor-ilo. Bonta Dillai Police atum gari pen arplungdunsi nep ingnangduncheklo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Nomati constituency angkang jasemet Nihang Nirep angbong nongnam kachethangklong Kangthilangso alangsun kijui kelang adim along ansose kapalang meji aphan pura Dongmukak Ingnam Raikom asaikhi atum pen arnivang kapangthir asai klemponbomlo. Nomati constituency angkang jasemet nihang nirep angbong pen kachethang klong Kangthilangso alangsun kijui kelang adim along ansose kapalangme ansose kangthirnei adim kapinchong pon unji aphan pura KAAC Deputy Chairman Ritesh Enghi kapinkhat pon atengsi Dongmukak Ingnam Raikom asaikhi atum dode sangse sai klem pon bomlo. Bangso asai along Ranger Rajen Rongpi pen japonsi dode sangse pin pen Kangthilangso along tar pangthek ketar pon, bap bi kepan pen danglok ke-ongdung asai setame klem chepaduk pon rinti. KAAC Deputy Chairman Enghi asangho pen kapinkhat pon ateng ke bangso Kangthilangso alangsun along kijui kelang atum lake methang alongri pen chot kali, nihang nirep pen chot kali, detpi adang along penta langsun kelang aphan vangbom. Lasi kaike amat bangso adim along ingthirjir nangji pusi pinkhat ponlo. Laso ajoksi non malom Ingnam Raikom asaikhi ahin pen dode sangse kapangthir asai deng ponlo. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Ningkan krepho angbong ketok chap bang alamthe do-an pangrumsi Nirbachita Sampadokiya pu alo athu ingpusi ingdeng krepho solangdo abirta alo amahang kethek arni katalon pon. Diphu arongsopi pen keklang penang an abirta alo angbong pen solangdo abirta ta isi abarim abirta alo pule jongdamdet ta henlo. Athe halaso ahut penang an abirta alo kapaklang sar angbong pen ajahak abirta alo ke chinghap-et asonsi thekdunlong. Bonta non kedobom Arleng Daily, Thekar, Hills Time lapen solangdo abirta ke ningkan isi hini paphi paphrang ove isivetlo pule pudamdet ta chok. Kedamtang ningkan 2007 aningkan Borsing Rongphar chepaduk krup pen solangdo arat apharman solangdo abirta pu amen irponsi Diphu arongsopi pen paklangdunlo. Bangso abirta alo aphan rat akanghon lapen ahirjume pen piningkan anke arta ningkan krepho an nangplengsi pini Diphu arongsopi Lorulangso Rangsina Sarpo Auditorium Hall alongsi talon ponlo. Tokbang Pabitra Barua pen kachepahemphu pon katalon amei along alohi sarpo aman pen MAC D Uphing Maslai, tokbang Joysing Tokbi pen danglok penang an man pen kedo birta alo ahemphu atum lapen kacherapdun abangphu bangphi atum chetongdun. Mei along ningkan krepho solangdo abirta alo mahang kethek katalon ahim kangthan pado pondet aphi solangdo abirta chapbang Borsing Rongphar pen ningkan krepho angbong ketok achapbang alamthe do-an pangrum ponsi Nirbachita Sampadokiya pu alo athui setame ingpu ponlo. Laso ahut MAC D Uphing Maslai kaningje ateng ke bangso alo athui pen ilitum aphan kenangsot mate katene bup ason anta kelongji aphan joike pu. Non akai ke electronic a-media si nangkangtang bonta kenangsot alamthe kirim kibiji aphan ke print media ason ke avelo. Lasi print media aphan ardi kipi pon kenangsot pusi ningje pon. 7 চনত চোলাংদু নামৰ দৈনিক কাকতখন আত্মপ্ৰকাশ কৰিছিল আৰু আজি 15 বছৰত ভৰি দিছেহি। এই 14 বছৰত চোলাংদুৱে বিভিন্ন ঘাত প্ৰতিঘাত আৰু বিধি পথালি উত্থান পতনৰ সন্মুখীন হৈ আহিছে। তথাপিও ৰাইজৰ সহযোগত পাঠক সমাজ, এজেণ্ট, হকাৰ, আমাৰ সাংবাদিক সকলোৰে সহযোগত এই অসম্ভৱ কামখিনিও ৰাইজৰ সহযোগত এইটো সম্ভৱ হৈ উঠিছে। গতিকে এই সুদীৰ্ঘ যাত্ৰাকালত যিসকল সাংবাদিকে আমাৰ লগত সহায় সহযোগিতা আগবঢ়ালে, তেওঁলোকলৈ চোলাংদুৰ হৈ মই সকলোকে আন্তৰিক শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ আৰু কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। News report, Sarjip Kathar, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.